Yo les connards! Aujourd'hui on va tester le thé matcha. Mon pote Biscotte m'a dit que ça allait m'aider à me connecter à la nature et à me sentir moi-même. La terre tourne! La terre tourne! Le ciel va nous tomber sur la tête! Putain les gars, je deviens fou! Je suis en train de changer de bord, je crois. Bon les gars, ça fait plusieurs heures que les effets sont partis, je ne me souviens plus ce qui s'est passé. J'espère qu'il s'est rien passé de grave. Si jamais c'est le cas, n'hésite pas à me le dire en com.